San Miguel? Ang galing, San Tama? Miguel nga. Tama? Oo. Galing. Singha, Thailand beer. Tingnan mo naman. Ang galing. Singha nga. Thailand beer yan, ha? Tiger beer. Grabe. Tingnan mo naman. Tiger beer nga. Sabi ko sa'yo. Lakas. Dato puti. Vinegar. Tama? Tama nga naman. Dato puti, vinegar. Baka naman. Alat! Toyo, dato puti. Toyo, soy sauce. Correct? Correct. Ayan. Toyo yan. Lawrence Patis. Ang alat. Tama. Soy sauce. No. Patis nga. Fish sauce. Fish sauce. Correct? Downy. Magnolia flavor. Tama.